Maya muling ko rin dapit ay lamig. Ang gamay. Kaya po doon na. Nakabayad na sililan. Ay, butang ito. Ay, nakuha, pulo pa. Sorry. Boy, check raman unta. Palit din natin. Kapangit pag yun. Ito. Wala na. Ito. It's already broke. Broken eh. Yan. Mas. I broke. Yay. I-change na lang na. I-assemble mga pa na nila. Ay na lang. No problema. No problem? Yeah. Okay. Ay, thank you. Palit na lang sa ila ha. Yan eh. I will buy another I just item. Sorry ne. You don't have big bid. Ari, I want big bid. Ay, pearl money. Pearl. Ariyo. Mahal. Mahal pearl na lang. Pearl? Oh. 150 lang. Ari, Ari, Ari. Mataro. Putol na po na. Ay. That one number. This one. 100 baht also. Nasa dira? Full lang. Ay, aro may dark. Nasa sulod. Small man. Small. Red lang. Or gitawag yung kanya during the pita. Asa pang 100? Asa pang 100? This one 100 na. Ay, ari. Okay na eh. Oh. Kung diri ka mamili, ari na yung mga different color diri. Dako akong gusto. Ito na diri ka. Ari na lang dito. Okay man pula. No? Crystal, wala Medyo crystal. Ay, adjust oh. Loko. Ay. Na. Dili. Parang dako gid mo ha. Nagkoy mo ang gusto. Hindi man gamay kung makasigo. Gamay. Bata ron. Madlok po to eh. Ang madlok kung ta makasala. Yahak. I'm afraid. Ano? Pero, dili na 100. Ari ang crystal, oh. Wait lang.